Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял районцоял, ассаламу гӀалайкум, хириял магӀарулал. Байбихьулеб буго нижер бригадулаб «Гьазул хӀакъалъулъ бицуна» абураб рубрикалда гъоркь къватӀибе кьолеб передача. Жакъа нижер съёмочный къокъаялъ сапар бухьунеб буго МахӀачхъала шагьаралде. Мурадги нилъер гьенир ругел районцояз гӀадамазе кинан хъулухъ гьабулеб бугебали хал-шал гьаби, гьездасан республикалъул тахшагьаралда яшав гьабулезул пикру лъай. 20-25 сон буго жакъасеб передачалъул гӀайибияв, Хунзахъ росулъа дибирчуяв Шамилил районалда букӀараб АТП Къаралдаса МахӀачхъала шагьаралдеги вахъун, гьениб батӀи-батӀиял автотранспортлъул предприятиялда хӀалтӀизе лъугьаралдаса. Жиндирго гӀаданлъиялъул, гӀадамаздехун бугеб бергьараб рокьиялъул ва кинаб хъулухъ-иш гьабулеб бугонаниги, унго-унгояб рекӀел жаналдалъун гьеб тӀубазабулев, намус-яхӀалда хӀурхъвазе биччачӀевилсан ккола Дагъистаналъул автотранспредприятиялъул генералияв директор, Дагъистан Республикалъул мустахӀикъав транспортник Шамил Дибирчуев. Шамил, баркалла, дуе заманги батун, нижер гара-чӀвари гьабизе разилъаралъухъ. Дие бокьилаан, асли къагӀидалъ нужер гӀуцӀиялъ щиб хӀалтӀи гьабулебали районалъул телевизоралъухъ балагьаразе бицана. Нижер руго транспортное предприятие, цӀар «Дагестан Автотранс», основной деятельность вуха нижер перевозка пассажиров, ай гӀадамал рачи, основной деятельность. Ну, гьеб гуриги, грузовой транспорт, легковой транспорт, кинабго комплексе транспортное обеспечение. Основной нижер заказчикал ккола Правительство Республики Дагестан, Министерство обороны, Министерство образования Республики Дагестан, Росгвардия и Военный комиссариат Республики Дагестан. Гьединго нижеца нижер предприятие обслуживать гьола Дагъистаналъулги микьго депутат Государственной Думы, служебный машиналъун региональный къоца Дагъистаналда ругегӀан заманалъ нижеца водительги, транспортги, кинабго транспортное обеспечение, деятельность депутата, микьго депутатасулги, цо сенатор Совет Федерациясулги обслуживать гьола нижеца. Гьединго нижеца руго контрактал по ремонту и техническое обслуживание автомобильного транспорта МВД Республики Дагестан и РусГидролъул. Кроме перевозки пассажиров, обслуживание гьедин хӀалтӀи гьола нижеца, ну, хӀукуматалъул контракталда рекъон. Основной нижер цӀиялъул Минобороналъул заказада ниж хьвадула пока Украиналда спецоперация инегӀан заманалъ. Росгвардиялъул гӀадамал дуе рачуна, нахъе рачуна, пересменкаде, отпускалде уни, больницалде дуе къватӀир рачӀара гъолчагӀи, военнослужащиял, кьукъа къотӀарал. Гьединго гьани морфлоталъул, Каспийский морфлотилиялъул гӀадамал рачула отпускаде дуе уни, пересменкалде гьединанго уни. И хаслихъеги ихталги кӀиябго военный призывалда нижеца рачула призывникал по всему Дагестану, жиб-жиб районалса сборный пункталде, республиканский сборный пункталде ва республиканский сборный пункталдаса Северо-Кавказский округалда ругонани нижер машинаца рачула гъол дуе, а рикӀкӀад ун чагӀи вокзал, аэропорт дуеги рачулаха. Нижер жакъа къол жани буго 100-лде гӀагарара транспортная единиц. И цо водительги ваха нижер общий хӀалтӀухъайги руго 70, 80-лде вахара. Эх, нижеца гьоли хӀалтӀи, эх, нижер гӀура техникаги руго, гӀура водительзайги руго, специалисталги руго, водительзай гуриги, обслуживающий персонал, слесарал элги руго. Шамил, жакъа хӀалтӀи цебе бачӀин кканани, цохӀо водительзабаз гьабун тӀубалеб хӀалтӀи букӀинищха? Асли къагӀидалъ гӀуцӀи цебе эз кканани букӀине ккола цинги финансовый рахъги букӀине ккола, цинги махщел лъай буги, хӀалтӀи бажари буги хӀалтӀухъе. Гьеб рахъалъ кин бугеб нужер гьаниб ахӀвал-хӀал? Цинги гӀура дуй къваригӀара рукӀине кколел махщалел шофёрзаби ратананиги, цогидал специалистал ратанани, щолел ругищ? Гьеб рахъалъ кинаб буго гӀуцӀияб хӀал? Жакъа, битӀарайцани, бищун цей махщелги юги, опытги юги, ответственный водительзе щвезе захӀмат буго, конечно. Хотя гӀура лъикӀа зарплатаги юго нижер, хала гьезе обеспечениеги буго. Ну, пока что тӀаде водительзе жакъа къол жани росананиги лъикӀа уже водительский штаталги руго нижер тӀаде рачӀананиха. А так, лъикӀа грамотный, опытный специалисталги руго, нижер инженерно-технический составги юго, диспетчералги руго, нижерго медработникги юго. Гьавуна Шамил 1963 абил соналда Хунзахъ росулъ. ГӀагараб росдал гьоркьохъеб школа лъугӀун хадуб, гьев цӀализе лъугьана МахӀачхъала шагьаралда бугеб росдал магӀишаталъул институталъул механическияб факультеталде. Гьеб лъугӀун хадуб гьес хъулухъ гьабуна Советияб армиялда. Армиялдаса хъулухъ гьабун, гӀагараб ракьалде тӀадвуссарав Шамил хӀалтӀизе лъугьана гӀараниб букӀараб автотранспортный предприятиялде, цин гаражалъул заведующийлъун ва хадуб бетӀерав инженерлъунги. Гьеб ГӀуцӀи районалда къайгун Шамил хӀалтӀизе лъугьана МахӀачхъала шагьаралда бугеб автопредприятиялде нухмалъулевлъун. Хадуб щуго соналъ гьес хъулухъ гьабуна Дагъистаналъул хӀукуматалъул гаражалда ва гьале 10-15 сон буго гьесул Дагъистаналъул автотранс гӀуцӀиялъе нухмалъи гьабулелдаса. Киб бакӀалда щиб хъулухъалда хӀалтӀаниги, Шамилица живго вихьизавуна гьунар кьурав гӀуцӀарухъанлъунги, махщел бугев нухмалъулевлъунги, ракӀ-сахаватав, жиндирго иш лъалев инсанлъун. Шамил Шафиевич дида лъала уже 15-20 соналъ почти. Гьейгун цадахъ хӀалтӀулги вуго гьелдаса нахъе. Гьаб заманалда нилъер хӀукуматалда жани гӀезегӀан кӀудияб проблемаби ругеб мехалъ Шамил Шафиевичас гӀурцӀана предприятие, Дагавтотранс. Инги гьеб предприятиеги хӀалтӀул буго гьелдаса нахъе. Инги гьал гӀадамалги, инги нилъер жителалги хӀукуматалъ цо гӀемерго хӀалтӀизе бакӀал гьечӀогун, гьединаб захӀмалъи бугеб мехалъ, гьес цо 10-20 гӀанси чиясе хӀалтӀиги буго гьаниб кьун. Инги живго Шамил Шафиевич по человеческим, значит, отношениям абун хъа гьев вуго кутакалда хӀалтӀухъабазул тӀалаб гьабулей, хӀалтӀухъабазе къварар жо чӀезабулей, хӀалтӀухъабазе кумек гьабулей, хӀалтӀулеб бакӀалъ букӀа жидерго личный, цо личный вопросазул решать гьабулеб мехалъ, гьелъулги гьес кутакалда кӀудияб хъвел-бакъ гьабула. Гьедин цо нилъер аби буго, что цеве унизе захӀмат букӀунин абун, но гъосда хаду унезде бигьа букӀунин. Гьедина Шамил Шафиевич вуго гьединав цевехъан, хӀалтӀулъги, цинги цоги-цоги гьабулеб жоялда гъорлъги. Махщалида тӀад бижулин гьунарин абураб аби буго магӀарулазул. Чиясул тӀад чӀараб захӀматалъе къимат кьун бижараб букӀине ккола гьеб аби. Щайгурелъул, кигӀан кӀудияб даражалда махщел щваниги, гьунар Аллагьас кьурабгӀан гуронани букӀунаро. Руго махщел камил гьабизецин гьунар гӀоларел нухмалъулел, хинал кабинетаздаса къватӀире рахъине бокьуларел хӀакимзабиги. Амма Шамилин абуни, ниж гьенир щвараб, хасалил бищунго цӀорораб, хӀанчӀил берцин цӀороялъ кьвагьулебилан абулеб кьварараб заманаялъ, гӀунтӀун гӀансаго жидерго транспорталъе тӀаде балеб бугеб гаражалда хӀалтӀухъабазе малъа-хъвай гьабулев ватана. Гьелъги бицунеб буго, кигӀан тӀадегӀанал рукӀаниги, хъулухъазги цӀаразги къимат борхуларев чиясул гӀадатиял гӀадамаз чӀагоял ракӀаз кьураб къиматалъ гӀадинан. ГӀадамазул рагӀи рекъезабиялъул, жиндихъего вачӀарав чиясул къварилъи-гӀатӀилъи бичӀчӀиялъул, бажарараб кумек гьабилилан кьураб рагӀуе ритӀухълъиялъул мисаллъун, инсанасул къваригӀел тӀубачӀого киданиги тиларилан абураб пикруялъ куркьбал гъурав чи вуго Шамил. Жакъа дур пикруялда бугищ нужее чара гьечӀого гьеб хӀалтӀи гьабиялъе квалквал гьабулеб жо бугищ, яги Запчастал щоларого, дуниял кинаб нижо хира букӀиналъ. Бищун квеш ккар жо гьаб ахирзаман долларги ахун, запчасталги хиралъун, хиралъи гуриги гъол, да, къватӀис хӀукуматазул машиназе запчастал щунгутӀиги йиго, гъолго спринтерал, мерседесал, гъол германский производстволъул жалуялъул гъудинан захӀмалъалай руго, конечно. И хиралъунги йиго ахирзаман, бензин нах гъоб хиралъун буго. Да, проблемай руго, но рецц Аллагьасе нижеца, алхӀамдулиллагь, тӀвазе гьолев вуго. Жакъа туристазулгун хӀалтӀи гьавулищ нужеца, гьеб гьечӀищ нужеда, гьел рачеялъе, гьеб дуе щвезеялъе, гьеб хӀалтӀи руго. Туристалдаги хаса ункъ машина буго дир отдельно гьал жо хъвачӀун туристазе гъоб жо гьора, сезоналъул заманалъ. Гъол обслуживать гьайз, гъол мугӀрузул районалде рачизе. МугӀрузул районалде рачизе, ккерго, бищунго лъикӀа опытный водительзайги руго, гӀемер заманалъ автобусалда хӀалтӀара, Хунзахъ АТП-ялда вугевас нахъе дид цадахъ хӀалтӀи рукӀара водительзай руго лъикӀа-лъикӀа. Район, ке районалса. Хунзахъ районалъул АТП-ялъул биценги кумуйлъул дуасан байихьан дуца бетӀерав инженерлъиялъул хӀалтӀудасан, цинги жакъа мун вуго республикалъул, цинги Дагавтотрансалъул нухмалъулев. Жакъа дур пикруялда кин рукӀине кколей унгонгол водительзаби, жакъа нилъеда бихьулеб иш шагьарадаги, бакӀ-бакӀаздаги, шофёрзаби гӀемерлъун авариял ккейги, сакъат ккейги, гӀадамазул гӀумру-яшавалъе цинги захӀмалъалаги гӀемер данчӀвайлатин, нужедаги данчӀвайлатин гьединаб захӀмалъи. Дур пикруялда унгонгояв водитель кинев вукӀине кколев? Цо кӀиго гьитӀинаб баян кьела дица, нилъер дун Хунзахъ АТП-ялда хӀалтӀилев вугеахъала, дова вукӀара бищун квешав водитель, дун 15 сон Хунзахский АТП-ялда хӀалтӀун, переводона Махачкалинский автобусный паркалъул директорлъун. Нилъер районалъул водительзе реццун гуроха, дир гьадакӀалда Хунзахъ хӀалтӀилев бищун квешав водитель вукӀана Махачкала АТП-ялда бищун лъикӀав водитель. Гьел гьедин лъикӀ руго нилъер районалъул водительзай, опытги буги, махщелги буги, дисциплинаги буги, яхӀ-намусги буги. Унгун къайдахъ жудор къара хӀалтӀи тӀвала. Водитель, тӀоцебесеб иргалда онани водитель пассажирского транспорталъул гӀемер отличаться гьавула, грузовой вукӀаниги, легковой вукӀаниги, щайгурелъул пассажирстал рачулев водителас жиндирго гуриги жаваб кьезе ккола тӀарикӀар 50-ги 60 чиясул. Водитель вукӀин ккола тӀоцебесеб иргалда ответственный, кӀиабилеб, гӀура махщел, опыт буги. Водитель вукӀин ккола пассажирский транспорталъул рулалда нахъа гӀодов чӀелалде гьес ургъел гьайзе ккола тӀавги рекӀараб пассажирасул, жицин кина скоросталда жуин кколи, кина правила соблюдать гьайзе кколи. Кин жинца гӀадамал берцинго цо точка А-ялъ точка Б-ялде щвезаризе, тӀад рекӀара гӀадамазул, пассажиразул гьоркьоб гьабизе лъазе ккола водителасда. Гьезулгун общий язык батизе ккола. Чанги случай рукӀуна, там тӀарикӀар пассажирас бегьуларел чӀезайилан ккола, ну, пассажир бегьулар чӀел эхьул, водительс чӀезайзелищха, гъугун давгӀадичӀун, къасандичӀун, гъузи берцинго бицин ккола, гьадиналда бегьуларо, нилъеца жугьеси бегьулеб, пала гъужолда чӀезайилан, остановка гьарилан. Коллективги Шамилил гъункараб, къоккедал цоцае хӀалае рахъине хӀадурараб гӀуцӀун буго. Гьел сундулъго бичӀчӀи бугел, иман-яхӀ ккурал рукӀиналъги, кӀиго нухалъ бигьа букӀунила жиндие цадахъ хӀалтӀизейилан рикӀкӀунеб буго Шамилица. ХӀакъикъаталдаги бичӀчӀулеб жо буго, цохӀо Шамилица гьабун хӀалтӀи цебе тӀолареблъи. ХӀалтӀухъабазеги хӀаракат бахъулеб буго, щиб хӀалтӀи нухмалъулес тӀадкъаниги гьеб заманалда тӀубазабизе. Жидерго нухмалъулес контракталда рекъон цогидазе кьураб рагӀи хвечӀого, хилиплъичӀого рукӀиналъе хӀаракат бахъизе. Ассаламу гӀалайкум! Шамил Шапиевичгун дир лъай ккана 2018-абилеб соналда. Гьевгун дун цадахъ хӀалтӀулев вукӀана правительственный гаражалда. Государственный казённый учреждение Республики Дагестан, администрации, правительства и главы. Гьелдаса хадув дун хӀалтӀана жакъа къо щвезегӀан Шамил Шапиевичгун цадахъ. Гьаб хӀалтӀулеб бакӀалда ООО «Дагавтотранс», дир должность буго главный механик. Нужер лъалеб батилаха, щиб жо главный механикасул хӀалтӀи бугеб, дица бицуниги лъалеб батила. Шамил Шапиевич, дица бицани, гӀезегӀан лъикӀав профессиональный специалист вуго абизе бегьула. Гьесул руго хӀалтӀухъаби, 40 гӀанасев чи хӀалтӀухъан вуго. Гьаб къоялъ жанив гьаб сагӀат. Цинги главный механикги вуго, водительзабиги руго, цинги гьесул цоги генеральный директорги вуго, МухӀаммад ГӀабдурахманович абун. Цинги гӀадан хӀисабалда гӀезегӀан лъикӀав чи вуго, гӀаданлъи бугев чи вуго. Гьадин къваригӀелъ аскӀов ани, цинги бегьерун кумек гьабула. Цинги дие гьабулаха, батӀа щиб, цогазеги гьабулин, дида рагӀанаха бицулеб цоги чагӀаз, гьанир гьесда хӀалтӀулел чагӀаз. Квешав чи гьечӀо, лъикӀав чи вуго. Гьесие дица Аллагьас гьарила сахлъи, цинги сахлъи гьезул васасе, гьесул кӀиго васасе, цинги Шапие, МухӀаммадие, хизаналъе, цинги внуказда, внучкабаз вохун тайги Аллагьас. Нижер съёмочный къокъаялда ракӀалде ккана гьев гӀажаибав транспортникасул хӀакъалъулъ хабар лъугӀичӀелъун хутӀилин, хӀалтӀул рахъалъ гуронани гьев вихьизавичӀого тананиян абун. Гьединлъидал хал гьабизинха, я ургъелаз, я хъулухъаз, я чӀахӀиял бухьеназ хисизавичӀого, къаркъалда вугев республикалъул рекӀарал, ай пассажирал ва къайи-цӀа баччиялъул мурадалда щвараб хӀалтӀи жан-жигаралда тӀубазабулеб бугев Шамилица цогидал нижер суалазе кьурал жавабазухъе. Шамил, кидаго хӀалтӀун бажаруларелъул, хӀалтӀудаса эркен заманалъ щиб гьабизе дуе бокьунищ гьедин заман? Гьанже дица букӀунайилан онхъад нуж божизе божиларо, битӀарецан дун директорлъун гъужолда, АПАП-2-алда вугеяхъала, дун ана отпускалъе гӀарза хъвазе министерствоскӀое. Эбги кӀиго-лъабго сон ун хадушал. Гъос он дида, мун бищун молодой директор вугил, щивар отпуск вукӀунил он. ГьелтӀас нахъе дица цони соналъе отпуск босичӀо. Я выходной, дун шагьаралда хӀалтӀуда вугил, городалда рокъов вугил, нахъе хӀалтӀуда инчӀунги чӀечӀо цони къо. БитӀарецан эркен заман гӀемерго букӀунаро, ну, буги заналъ. Конечно, риидал заналъ цо-цо рахьдахъе уна, хасало свободный вугеяхъала, после работы жо бассейналде уна. Инго внукада, внучказда малъи хъвай гьавулха свободный заманалъ. Шамил, дур пикруялда, щивав инсанасул, щивав бусурманчиясул, щивав жамгӀияв хӀаракатчиясул, щивав мухъмалъулесул хӀалтӀулеб стол букӀа, рокъов букӀа, кинаб тӀехь букӀине кколин толеб дуца, щиб лъазе кколин кколеб щивав магӀаруласда, магӀарул гӀадатги, гӀамалги, мацӀги, цӀарги, цӀваги цӀунулев, щив Дагъистанив вукӀа, Хунзахъ районалъул захӀматчи вукӀа, гьагъасда щиб лъазе кколин абун толеб дуца? Дир хӀисабалда дица рикӀкӀун гьеб тӀехь букӀин кколин цӀад дида дирго гъужолха ЦӀадас ХӀамзатил. Гьесул тӀахьада буго чи инсан хьвадизе кколеб куцги, гӀамал-хасият букӀин кколеб куцги, гӀумруялъулда щи-щи захӀмалъалай рукӀуни, кин гьел махъалсан ине кколей, кинсан ани битӀун кколей, чиясул букӀин кколей яхӀги, намусги, хола ничги. Гьеб кинабго борхатго цӀунархьун вукӀин ккола магӀарул чи. Гьаб жакъа улкаялдаги, цинги Дагъистаналдаги бугеб ахӀвал-хӀалалда сверухъ бугищ дурго пикру, щиб бокьилев архизанани, ракӀ разил къайдалъ бугищ, жакъа гӀадан гӀадамасда аскӀове вачӀун къварилъ вайги, цоцазда аскӀове инги, тӀаде гъоркье рилълъинги, гӀага-гӀагара чияв вац-яцалда регӀичӀо магӀишаталда хадур рекерахъилин гурунани. Дур пикруялда гьаб лъугьунеб ахӀвал-хӀалалдаса мун рази вугищ яги дуе кинаб бугеб бокьилеб? Жакъа тӀоцебе босана нилъер росулъги районалдаги, тӀубар Дагъистаналдаги лъугьунеб буги гьаб ахӀвал-хӀал, конечно, дун рази гьечӀо, щай гурелъул, жакъа, ну, лъаларо, заман хисун бугеб батаниги, гӀадамал хисун бугеб батаниги, действительно гьечӀо, вац-яцалда регӀулеб гъоб жо гьечӀо, гӀарцуда хадуб лъугьун бугеб батаниги, магӀишаталда хадуб лъугьун бугеб батаниги, хӀалтӀуда хадуб лъугьун бугеб батаниги. Гьанже молодёжалъеги телефонги, компьютерги гурун тӀокӀаб батӀи жо къваригӀун гьечӀо. Нилъ гӀолохъан заманалъ букӀаращина лъикӀа-лъикӀа гӀадаталги, хала гӀамалалги, вообще тӀагӀунго вугилан айзегьила. Конечно, бокьилан жакъа берцинго айзеги, бицинеги, кинадав лъала гьединан бицунеги, олеги гӀадинан жив-жив чияс тӀубазеги гьолев вугонани гьеб. Жив-жив чиясда рекӀелъ иманги бугонани, хала адабги бугонани, яхӀ-намусги бугонани, чиясул, конечно, отношение гӀадамаздехунги букӀуна, гӀумруялдехунги букӀуна, цебетӀейги лъугьуналдего рекъон. Живго шагьаралда гӀумру гьабулев вукӀаниги, рекӀелъги къасдазулъги анищазулъги Шамил вукӀуна кидаго гӀагараб росулъ. Гьесие цӀакъ бокьула гӀагараб росулъе районалде щвезе, гӀагарлъигун гьудул-гьалмагъзабазда цадахъ заман тӀобитӀизе, чӀахӀиял харабазул гӀакълу босизе, щибаб къоялъул къиматги бичӀчӀун, гӀумруялъул нигӀматаздаса пайдаги босун, заман тӀобитӀизе. Дие бокьун буго баркизе районцоязда, дида цадахъ Хунзахъ АТБ-ялда хӀалтӀулел рукӀара, гьенир хӀалтӀулел рукӀарщинал водительзабазда, тӀоцебесеб иргаялда. ТӀаде бачӀараб 25-абилеб сон. Гьединго бокьун буго гьаризе киназениги чорхое щулияб сахлъи, халатаб гӀумру, хъизан-рукъ рекъараб яшав. Гьединго жакъа Украиналда ине бугеб нилъер спецоперация, гьебги лъугӀун, гьенир ругел росдал, районалъул, тӀолго Дагъистаналъул гӀолохъаби берцинго жодорго хъизан-лъималазде, эбел-инсуде, гьудул-гьалмагъзабазде, росдал жамагӀаталде тӀад руссине. Дун жакъа Махачкалалда гӀумру гьавулев вукӀананиги, кидаго дир ракӀ букӀуна Хунзахъ. Щайгурелъул дун Хунзахъ вижара, Хунзахъ гӀура, Хунзахъ хӀалтӀара чи вуго. Цоги нух баркула дица нужеда цӀияб сон. Киналниги нилъ гӀадатиял гӀадамалги, хӀакимзабиги, каримзабиги, тохтурзабиги, инженералги, учительзабиги гьалбал руго гьаб дуниялалда. Цо-цояз жидедаго хадуб тола тӀубарал кварталал минабазул, секциябазул. Цо-цояз батӀи-батӀиял пачалихъазда балъго гьарурал счётал, яхтаби, самолётал, бахчараб месед, гӀарац, бечелъи. А цо-цоязин абуни бацӀцӀадаб чороклъичӀеб цӀар. Гьеб чороклъичӀеб цӀар таразул цоявлъун дица рикӀкӀуна Хунзахъ росулъа бибирчуяв Шамил. Гьалеха, хӀурматиял телевизор балагьулел, ахиралде щвана нижер жакъасеб передача ва эфиралъе бихьизабураб заман. Бокьун буго магӀарул гӀадатияб рокъов гӀурав, гӀадамаздехунги гӀумруялдехунги бугеб гӀорхъи гьечӀеб рокьиялъ асир гьавурав, тӀоцебе гӀураб рукъалъги, росдацаги, хадуб районалъги республикалъги мустахӀикъаб къимат кьурав, Дагъистан Республикалъул мустахӀикъав транспортник Шамил Дибирчуевасе ва гьесул коллективалъе чорхое щулияб сахлъиги, хӀалтӀул чӀахӀи-чӀахӀиял бергьенлъабиги гьаризе, гьезда тӀаде щвараб цӀияб сонги баркизе, щивасул рокъоб талихӀ, рохел, аваданлъи, гьарзалъагиянги абизе. Нижер канал тӀаса бищаралъун нужее баркала, сагӀат лъикӀаб батаги, хӀурматиял районцоял ва хириял магӀарулал.